rombang ambing itang. Maka kerina penumpang si ida senai di indai ikatakan jenda kala si tabanan kindai. Tabanan raspe di skala anggotana arkitekan angin si meternai lanai atenaman mungkin pendai di 33 mutah ka 6 limber entah pe ia mutah maka lanai ia sada pe man maka Nina Paulus katakan naman sidik di bas kapal endanai ngo pigawari dekahna kita laman maka man lah kan perlu jaga kesehatan Nina kepaikan senina restoran serayan Tuhan arah pangan enda arah pangan teratur arah man teratur enda banci menentukan kesehatan ibas genduari ibas kuta-kuta pe arkitek entah kemajuan zaman enda entah arkitek peningkatan ekonomi melala lanai kita mandar pagi-pagi mungkin pe entah pagi-pagi sarapan teh susu pan roti nasada dah jam 11 kari ngomanci kita man lika piga bage lang likang adilang akin ipan na lebenakan nei kai kalpela laya pang manca arkiteken biar ia masuk angin biar ia kambuh penakit na dijaga na kesehatan na jadi arah penjagaan enda tuhu sekal ulina bagi ikatakan nandai labo kalak si sakit ngansa perlu icek penakit na maka kalak sehat pe perlu icek penakit na gelah banci opelengar penakit pe go banci si jegah maka nina piga minggu singgo lewat panditanta katena ia icek keluar jadi mungkin panditanta enda ia mediate kanandangi kulana opeleng lit penakit ngulben itambarina ngulben icegahna jadi kita pe serayan Tuhan perlu kang si ergai kesehatan ta belah banci pe ibas pelayanan ta pe ulaka pagi gara-gara penakit ka kita laban si melayani kubas perpulungan ta jadi endang sa kami kata sinasuk kami nambah isa